Institutu Nasionál Kombate HIV-SIDA konsege rejistu kazu HIV iha territóriu Timor-Leste hamutuk 2300 resin. Koordenadór HIV-SIDA Munisípiu Dili, Doutór Izido Pinto, ba jornalista sira iha sede suku Comoro, Dili, kuarta-feira ne'e. Nia informa, iha Sentru Becora, kazu hamutuk 20, iha Comoro iha kazu 66, iha Vera Cruz 73, Metinaro tolu, inklui iha bairru Formosa, mak barak liu, hamutuk 534. Maioria ema ne'ebé afetadu moras HIV ne'e, husi tinan 15 to'o 24, ne'e idade produtivu hotu, no totál kazu ne'ebé rejistu hamutuk 2300 resin. Ko'alia kona-ba kazu, ita númeru ne'e kumulativu. La signifika katak ita detekta husi primeiru, mai to'o iha, mai to'o agora ita sura hotu tiha. Tanba nia hemu nia ARV ne'e durante toda la vida. Tanba ne'e mak ita sura númeru kumulativu. Ita bá haree ba iha sentru ART Becora. Kazu agora totál, to'o agora hamutuk 20. Ita update. Agora mai fali iha Comoro, 66 kazus. Ne'e totál kazu mak ne'e. Agora mai iha Vera Cruz, 73, mai Metinaro, três kazus, mai Formosa, 534 kazus. Ne'e ba pozitivu. Ne'ebé afeta ho vírus HIV mak. Husi 15 to'o 24 anos barak. Idade ne'ebé masih produktivu. Karik iha dadus. Númeru kazu totál ita-nia Timor laran tomak, mais ou menos 2300 e tal kazus. Obrigadu barak, diretór. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.